إن الحمد لله, an realite, tou grander, tou eloz, tou merit pou Allah subhanahu wa ta'ala. نحمده ونستعينه ونستغفره. Nou fer so eloz, nou rod ed avek li ek nou dimann li pardon. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala proteksion kont lemal de nou prop nefs, ومن سيئات أعمالنا, e kont nou bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar sa dimoun la. ومن يضلله فلا هادي له, e selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, to napa pou trouv personn ki pou kapav gid sa dimoun la. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite ki merit ladorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala. Li inik, li pena okenn asosie. E ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li le dernie mesaze e li enn serviter de Allah subhanahu wa ta'ala. أما بعد. وقال الله سبحانه وتعالى في القرآن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O bann selwi ki ena iman, ena enn taqwa, ena enn vre lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, e napa mor exsepte dan enn leta de soumision. يا أيها الناس, o bann dimoun, اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. Per zot Rab, selwi ki finn kre zot depi enn sel nefs. وخلق منها زوجها, e depi sa nefs la, li finn kre so per. وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, e depi sa de la, li finn kre boukou misie e li finn kre boukou madam. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Per Allah, selwi ki zot invok so nom letan zot fer bann tranzaksion ant zot, e prezerv relasion familial. إن الله كان عليكم رقيبا. Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe obzerv zot. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. O bann selwi ki ena iman, ena enn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, e koz bann bon parol. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou anbelir zot bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala, li pou anzolifie zot bann aksion e li pou pardonn zot bann pese. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Selwi ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala e so Rasoul, sertennman sa dimoun la, li finn fer enn gran viktwar. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, meyer parol, se parol Allah subhanahu wa ta'ala. Meyer parol, se parol Allah subhanahu wa ta'ala, se le liv d'Allah. E meyer gidans, se gidans di profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E pli pir aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala pli pa kontan, se bann inovasion, se bann nouvote dan din. Bann nouvote dan din, bann inovasion dan din, samem ki nou apel bid'a. E bid'a, li amenn ver legarman, e legarman, li amenn ver dife lanfer. ثم أما بعد. Frer e ser, dan soura 17, dan soura Al-Isra, ayat 77, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ولا تجد لسنته تحويلا. E to pa pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li sanze dan so sunna. To pa pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li sanze dan so fason de fer. To pa pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li sanze dan so bann prinsip. Ser frer, sa ki pe dir nou, sa pe dir nou de kiksoz. Premie kiksoz, se ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn bann prinsip, li ena enn fason de fer, li ena enn sunna. E deziem kiksoz ki sa pe dir nou, se ki dan sa bann prinsip ki Allah subhanahu wa ta'ala ena la, dan sa fason de fer ki Allah subhanahu wa ta'ala ena la, to pa pou trouv li sanze ladan. Enn tigit devan, dan Sourah Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "ولن تجد لسنة الله تبديلا." E to pa pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala, e zot pa pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li sanze dan so sunna. Zot pa pou trouv Allah subhanahu wa ta'ala li sanze dan so bann prinsip. Ser frer, enn mizilman, li, li bizin konpran ki ninport ki zafer ki ariv li, ki li swa enn bon kiksoz, oubien mem enn move kiksoz, pena nanye ki kapav ariv li, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li swa sa dimoun la li finn gagn nouvo travay, ki li swa sa dimoun la li finn gagn nouvo lakaz, ki li swa sa dimoun la finn gagn nouvo loto, pena nanye ki ariv li, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li swa mem enn move kiksoz, li finn perdi lakaz, finn perdi travay, finn perdi madam, finn perdi zanfan, pena nanye ki kapav ariv enn dimoun, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. E enn mizilman, li bizin ena sa konviksion ferm la dan li, ki kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dekrete enn kiksoz pou arive, sertennman sa kiksoz la li pou arive. Mem si tou dimoun zwenn ansam, tou dimoun zwenn ansam pou esey anpes sa kiksoz la arive, li pa pou kapav. Parski kan Allah subhanahu wa ta'ala li finn dekrete pou enn kiksoz arive, sertennman sa kiksoz la li pou arive. E letan nou get tou otour de nou, tou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, li finn met sa pou enn rezon. Letan mo gete, mwa dan mo lavi, mo ena enn lakaz, mo ena enn lakaz pou enn rezon, pou mo res ladan. Mo ena enn loto, mo ena sa pou enn rezon. Oubien ninport ki bann zafer nou pe fer. Mwa, mo pe ekout sa khoutba la, mo pe fer sa pou enn rezon. Ninport ki zafer ki mo pe fer, mo pe fer sa pou enn rezon. E ki li swa dan bann kiksoz monden, oubien dan bann ibadat. Ena kout Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou bann rezon, ena kout li pa donn nou. Nou get enn lexanp dan bann ibadat. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lexanp. Dan Sourah Baqara, dan Sourah 2, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون." O bann seli ki ena iman, gard roza. Dan sa ayat Koran la, Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn nou pou gard roza. E kan answit li donn nou rezon ki fer li finn preskrir sa kiksoz la lor nou, afin ki zot gagn takwa. Me ena bann lezot ibadat ki Allah subhanahu wa ta'ala finn preskrir lor nou, me selman li pa donn nou so sazes, li pa donn nou so rezon. Par exanp, o Allah, kifer mwa kan mo fek leve gramatin, mo fit, mo anform, mo ena zis de rakat Fajr pou fer. Me letan mo mem aswar, mo fini travay, mo fatige, mo fek manze, mo lour, mo ena kat rakat Isha pou fer. O Allah, kifer? E pourtan, enn seli ki ena sazes ki finn preskrir sa. Pourtan, se Allah subhanahu wa ta'ala ki finn preskrir sa. Me kifer? Li, li konn so sazes deryer la. Li, li konn so rezon. E tou seki li finn met lor later, li finn met sa pou enn rezon. Pena nanye ki apel le azar. Enn mizilman, li pa gagn drwa krwar o azar. Tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, li finn met sa pou enn rezon bien presi. Tou seki nou gete dan nou lavi. Aster letan mwa mo get momem, mo prezans lor later, antan ki enn imin. Letan mo get mwa lor later, letan mo get mwa dan enn lakaz depi enn mama e depi enn papa, mo pa poz mwa lakestion, be ki mo pe fer lor later? Ki mo pe fer, ki mo prezans la, ki li reprezante lor sa later la? Ki mo pe fer lor sa later la? Frer e ser, kestion la, li pa vinn depi mo mama, mo papa, non. Kestion la, li vinn depi Allah subhanahu wa ta'ala. O Allah, kifer to finn kre mwa? O Allah, kifer to finn kre mwa, o Allah? O Allah, kifer to finn avoy mwa lor later? Nou tou konn sa repons la, bann frer, nou tou konn sa ayat Koran la. Kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Mo napa finn kre djinn ek insan, eksepte pou fer mo ibadat. Me frer e ser, eski li aret lamem? Eski li aret lamem, zis Allah subhanahu wa ta'ala inn kre mwa pou mo fer so ibadat, eski li aret lamem? Non. Dan Sourah Mulk, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم." E se li ki li finn kre lamor e lavi pou teste zot. Tes. Enn ibtila, bann frer, pou teste nou. Kan nou koz konsernan tes, pa vinn dimann tel imam, pa vinn dimann tel dimoun, al dimann enn zelev. Enn zelev, li konpran sa kiksoz ki apel tes la pli bien ki mwa, pli bien ki ou. Dimann enn zelev avan enn lexame, ki li fer? Li pou dir ou konbien lanwit li pa dormi, konbien lanwit li revize, revize, revize. Pou ki fer? Pou li al konpoz enn papie lexame. E kisannla ki finn prepar sa papie lexame la? Enn insan kouma limem. Enn insan ki koumanse lor later, li sarye so malpropte avek li. Enn insan ki finn kre avek later. Enn insan ki kan li pou mor, li pou pouri. Nou pa pe dir sa bann tes la pa gagn drwa, non. Me si kan insan finn prepar enn lexame, si kan insan finn prepar enn tes, mo pe fer tou sa zefor la, mo pe pran tou sa prekosion la, 15 minit avan lexame, mo pe fini rantre. Mo pe tcheke si pa tou mo bann zafer bien. Me si kan insan finn prepar enn papie lexame, mo pe fer tou sa zefor la, me kan il s'agit ke Allah subhanahu wa ta'ala pe koz konsernan tes, ki mo reaksion? Kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Liyabluwakum", pou teste zot, ki mo reaksion? Eski mo ankor indiferan? Kan nou koz konsernan tes, letan mo vinn enn zelev sizienm, ou trouv li kout, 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 kote li pena, selman li pe sarye enn gro sak. Mo gete, mo dir li koumsa, akoz enn A plis, to pe fer tou sa zefor la? Akoz enn A plis, ou trouv sa garson la pe mars bosi, bosi. Mo dir li, akoz enn A plis, to pe fer tou sa la, mars la pe kapav marse. E pourtan, mwa, kan mo ti dan mem laz ar li, mo ti parey kouma li. Mo ti parey kouma li. Me ki'nn ariv mwa, se mo finn monte. Parey, kan mo sorti dan sizienm, mo al dan Form 5, mo vinn enn zelev dan sizienm. Letan mo al dan HSC, mo vinn enn zelev dan Form 5. Letan mo al dan liniversite, mo vinn enn zelev dan HSC, mo dir li koumsa, akoz sink size to pe pran tou sa leson la, mwa, mo ena sis, set modil. Si to ti dan mo plas, ki to ti pou fer? Ki'nn arive la? Li finn monte. Sorti dan sizienm, li'nn al dan Form 1, Form 2, Form 3, finn monte. Parey koumsa mem, kan Allah subhanahu wa ta'ala li avoy tes lor nou, nou monte. Nou monte an daraja, nou monte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa depann kouma nou reazir a sa bann tes la. Salman Al-Farisi radiyallahu anhu, letan li al get so enn serviter ki malad, li al get so enn kamarad ki malad, li dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala, li teste so serviter ki moukmin. Allah subhanahu wa ta'ala, li teste so serviter ki krwayan. Letan li fini teste sa serviter la, li anlev sa tes la depi sa dimoun la. Sa serviter ki krwayan la, sa serviter ki moukmin la, li asize, li reflesi, li medit lor sa tes ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li la, ek li tir leson depi sa tes la. Salman Al-Farisi radiyallahu anhu, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer sa tes la vinn enn pirifikasion pou sa dimoun la. Sa tes la vinn enn pirifikasion pou sa dimoun la. Ek answit Salman Al-Farisi radiyallahu anhu, li kontigne, li dir, Allah subhanahu wa ta'ala, li teste so serviter ki fajir. Allah subhanahu wa ta'ala, li teste sa serviter ki dezobeisan la. Letan li fini teste sa serviter la ki dezobeisan la, li anlev sa tes la depi sa dimoun la. Salman Al-Farisi radiyallahu anhu, li dekrir sa dimoun la kouma dir enn propriyeter finn atas so zanimo ek answit finn larg sa zanimo la. Frer e ser, letan nou get sa lexanp la, ki nou bizin konpran ladan, letan enn dimoun li atas so zanimo, eski zanimo la li kone kifer propriyeter la finn atas li? Li pa kone. Parey, letan propriyeter la larg zanimo la, eski li kone kifer zanimo la finn larg, kifer propriyeter la finn larg li? Non, li pa kone. Parey koumsa mem kan Allah subhanahu wa ta'ala finn teste sa serviter ki dezobeisan la, ek li, letan li finn teste li, li anlev sa tes la, sa pa'nn profit li nanye. Sa pa'nn profit sa serviter la nanye. De enn kote, nou ena enn kot Allah subhanahu wa ta'ala finn pirifie so tes, finn pirifie limem parski li pas bien dan so tes. De lot kote, nou ena enn dimoun ki Salman Al-Farisi radiyallahu anhu finn dekrir li kouma dir enn zanimo. Pena okenn lefe lor sa dimoun la. Frer e ser, letan nou get sa, letan nou get sa lemond la, Nou pe viv dan enn darul bala, dan enn lemond ki ranpli avek tes, dan enn lemond ki ranpli avek difikilte. Allah subhanahu wa ta'ala limem li pe dir nou sa dan Koran, dan soura Al-Ankabut, li koumanse par dir, Alif Lam Mim. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Allah subhanahu wa ta'ala li pe dir nou, eski insan pe panse nou pou kit zot koumsa mem? Eski insan ankor pe panse ki nou pou kit zot koumsa mem, mem si zot finn dir mo finn amenn iman? Mem si zot finn dir mo finn amenn iman, eski insan pe panse nou pou kit zot koumsa mem? Eski zot pa pe panse ki nou pou teste zot? Answit, dan lot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, li dir, sertennman nou finn teste bann avan zot, e nou finn diferansie ant bann vre moukmin ek bann manter. Nou finn diferansie ant bann vre moukmin ek bann ipokrit. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, li finn teste bann avan nou. Eski insan ankor pe panse nou pou kit zot koumsa mem, mem si zot finn dir mo finn amenn iman? E se enn kiksoz realite, bann frer, letan nou get toutotour de nou, si mo poz enn kestion la, kisannla ena iman? Zot tou pou dir mo ena iman, zot tou pou dir amanna billah. Me konbien pe dir amanna billah, me selman li ankor pe fim sigaret? Konbien pe dir amanna billah, me selman li ankor pe kokin? Konbien pe dir amanna billah, me selman mwazinn la, li pe kas lagorz la, li pe kriye dan parler, li pe dir hayya ala salah, hayya ala falah, me selman li ankor sourd. Li ankor pa pe tande ki kan pe dir twa vinn ver sikse, vinn ver swala, vinn ver sikse. Dimoun la, li ankor sourd. E pourtan, sa mem dimoun finn dir amanna billah. Konbien dimoun pe dir amanna billah, selman ler fajr li ankor pe dormi mem? Konbien pe dir amanna billah, me selman letan li dan problem, dan plas lev lame dimann Allah subhanahu wa ta'ala, dwa dir, "Oh Allah, to tousel pou kapav tir mwa dan sa problem la. Oh Allah, to tousel pou kapav tir mwa dan sa difikilte la." Ki ou trouv sa dimoun la li fer? Li al get darga, li al pir, li al get pir. E pourtan sa dimoun la finn dir, "Mo finn amenn iman dan Allah," e dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Bann frer, se sa mem. Se sa mem sitiasion nou mem azordi. Se par sa mem tes ki Allah subhanahu wa ta'ala pou diferansie ant sa vre moukmin la ek sa ipokrit la. Pou diferansie ant sa vre moukmin la ek sa manter la. Se par sa tes la. Si nou pe panse nou pa pou et teste, dan soura 2, ayat 155, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa lanabluwannakum bi shay'in," e nou pou teste zot. Nou pou teste zot. "Wa lanabluwannakum bi shay'in minal khawf." Nou pou teste zot avek laper. "Wal ju'," avek lafin. "Wa naqsin minal amwal," avek lapovrete. "Wal anfus," avek lavi. "Wath thamarat." Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir li pou teste twa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir li pou teste mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir li pou teste nou tou. Ki nou pe atann, bann frer? Allah subhanahu wa ta'ala, sa kiksoz ki apel tes la, li inevitab sa, bann frer. E kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer enn tes, bann frer, eski li enn kiksoz ki fasil sa? Eski kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes, enn kiksoz ki mo pran alalezer sa? Non, kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes, se enn kiksoz ki fatal. Kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes, leker kase. Kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes, leker desire. Sa kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes. Kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes, to kapav trouv twa tousel dan enn kwin pe plore. Kan Allah subhanahu wa ta'ala li fer tes sa. Sa kan Allah subhanahu wa ta'ala pe teste twa sa. E fas a sa bann difikilte la, fas a sa bann problem la, ena diferan dimoun ki reazir diferaman a sa bann tes la. Diferaman. Ena enn group dimoun, zot ador Allah subhanahu wa ta'ala, zot priye Allah subhanahu wa ta'ala, me a enn sertenn limit. Letan Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor zot, letan Allah subhanahu wa ta'ala donn zot faver, zot dir koumsa, "To trouve mo pe gard roza, get Allah subhanahu wa ta'ala pe fer faver lor mwa. Mo pe fer swala, get Allah subhanahu wa ta'ala pe fer faver lor mwa. Mo'nn al fer hajj, get Allah subhanahu wa ta'ala pe fer faver lor mwa. Me letan samem dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala met li dan difikilte, letan samem dimoun, Allah subhanahu wa ta'ala li teste li, sa dimoun la koumans dir bann parol jahiliya. Sa dimoun la kapav mem dir Allah subhanahu wa ta'ala li inzis. Sa dimoun la kapav dir Allah subhanahu wa ta'ala li, mo tousel li trouve pou teste mwa. Sa bann dimoun la, sa bann parol la, zot dir, letan Allah subhanahu wa ta'ala li teste zot. Zot koumans dir bann parol jahiliya, e Allah subhanahu wa ta'ala dir konsernan sa bann dimoun la, خسر الدنيا والآخرة. Sa dimoun la, li finn perdi dounia e li finn perdi axira. Kouma li finn perdi dounia? Eski par dir sa bann parol jahiliya la? Eski par dir sa bann parol malsenn la? Eski sa pou anlev sa difikilte la depi sa dimoun la so lavi? Bien sir ke non. Bien sir ke non. Se enn naivte depi sa dimoun la pou dir sa bann parol jahiliya la. E kouma li finn perdi axirat? Par dir sa bann parol malsenn la, par dir sa bann parol jahiliya la, li finn merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala. Li finn merit pinision Allah subhanahu wa ta'ala. E ena enn deziem kategori dimoun. Zot kan Allah subhanahu wa ta'ala teste zot, zot finn tann dir zot menaz finn kase. Zot finn tann dir zot finn perdi zot lakaz. Zot finn tann dir zot finn perdi zot travay. Zot dir, "Alhamdulillah." Zot pran pasians. Konsernan sa bann dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وبشر الصابرين", e donn bon nouvel a bann selwi ki pran pasians. Donn bon nouvel a bann selwi ki pran pasians. Bann selwi ki zot finn tann dir zot garson finn mor, zot finn tann dir enn move nouvel. Zot dir, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Allah subhanahu wa ta'ala pe dir konsernan sa bann dimoun la, li avoy so benediksion. Li avoy so benediksion lor sa bann dimoun la. Lapasians, bann frer, se enn kiksoz ki vreman, vreman inportan dan lavi enn mousalman. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Frer e ser, letan nou koz konsernan tes, letan nou koz sa kiksoz ki apel tes la, nou bizin retourn nou ver nou bann lexanp. Nou bizin retourn nou ver nou bann model. Kisannla sa? Se bann profet. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot pou nou fer parey kouma zot. O Allah, zame nou pa pou kapav vinn kouma zot. O Allah, zame nou pa pou kapav fer parey kouma zot. Me at least nou eseye. Parey kouma sa zenes la, li kone zame li pa pou kapav zwe kouma sa gran footballer la. Li kone zame li pa pou kapav kreye, met gol kouma sa gran footballer la. Li aste zis sa triko sa gran footballer la, li mete, li santi li parey. Li santi li pe al gagn siziem Ballon d'Or, mashallah. Mem si lor terin li pe galoupe, li pa pe kapav sarye so ti det, li kouma enn pomdeter bwi pe galoupe lor terin, me li, mashallah, li pe santi li pe zwe extra bien. Kifer? Lakoz li finn fer sa zefor la. Li finn fer sa zefor la. Nou osi parey, bann frer dan din, nou bizin fer sa zefor la. Mem nou kone zame nou pa pou kapav vinn kouma sa bann profet la, nou bizin fer sa zefor la. Nou bizin fer sa zefor la. Me pou fer sa zefor la, premie nou bizin konn bann zistwar de nou bann model. Nou bizin konn zistwar de bann profet. Letan nou get enn evennman de Nouh alayhi salam, enn profet ki finn pas dezane e dezane pou fer dawa Allah subhanahu wa ta'ala, li, so prop garson. So prop garson, dimann enn papa, dimann enn mama, so zanfan ki ete pou li. So zanfan tou pou li. La, enn profet, so prop zanfan, garson la pe al mor la. Garson la, li al mor ar inondasion, delo pou vinn kouver li la. Li dir avek so garson, "Ya bunayya irkab ma'ana, o mo garson, vinn avek mwa. O mo garson, mont lor bato avek mwa." Sa profet la pe koz avek so garson, so garson refize. So garson refize. Frer e ser, dan sa moman la la, eski so garson finn fer lexame? Non. Eski so garson finn amenn li dezoner? Non. So garson pe al mor kafir, e li enn profet, li konpran sa pli bien ki mwa, pli bien ki ou. Garson la pe al mor kafir, e kisannla so garson? Enn profet so garson. Li dir, "Ya bunayya irkab ma'ana. O mo garson, mont lor bato. O mo garson, vinn avek mwa." Garson la refize. Garson la, li refize. Mazinn sa papa la so leker sa moman la. Tes. Mazinn sa papa la so leker sa moman la, leker la pe desire. Leker la pe fonn. Enn papa so leker sa, so garson pe al mor kafir. E Allah subhanahu wa ta'ala, li rekord sa evennman la dan Sourah Hud. Kan Nouh alayhi salam dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, "O Allah, mo garson sa. O Allah, mo garson sa. O Allah, li vinn depi mo fami sa." Allah subhanahu wa ta'ala, zot kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir li? Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Ya Nuh, innahu laysa min ahlik." O Nouh, li pa vinn depi to fami sa. O Nouh, li pa vinn depi to fami sa. Pa bann bon aksion ki li ti pe fer. E pourtan, pourtan, enn zanfan enn profet. O Nouh, pa bann bon aksion ki li ti pe fer. E pourtan. E kan answit, seki Allah subhanahu wa ta'ala pou dir li apre, li vreman, vreman douloure. Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "Pa poz mwa kestion konsernan bann kiksoz ki to pena konesans. Pa poz mwa kestion konsernan bann kiksoz ki to pena konesans." Pourtan, enn profet, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir li, "Pa poz mwa kestion." Si enn profet, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir li, "Pa poz mwa kestion," eski mwa, mo ankor pe plegn mo bann problem avek dimoun? Eski mo ankor pe fer konplent Allah subhanahu wa ta'ala avek dimoun? Enn Rab, lakoz li finn kontan mwa, li pe teste mwa. Lakoz li finn kontan mwa, li pe avoy sa bann tes la. E mwa, mo ankor pe plengne avek dimoun, "To kone mo'nn perdi travay, to kone sesi, to kone sela." Me kan ena enn Rab, li, li ekout twa. Kan ena enn Rab, li, li ekout twa e li tousel ena solision pou to problem. Nou ankor pe plengne avek dimoun. Ayoub alayhi salam. Letan nou get model, nou bizin get depi lao. Ayoub alayhi salam, li dir avek Allah, "O Allah, maler finn tous mwa. O Allah, maler finn tous mwa." Ki maler ki finn tous li? Ki maler ki finn tous li? Plis ki 15 bann ane sa profet la lor lili. Plis ki 15 bann ane sa profet la lor lili. Si nou, dokter dir nou, nou malad dan lopital, dokter dir nou, nou bizin reste, dokter kapav signe, pa kapav res enn zour dan lopital. Dokter mars al enn al aprann 5, 6 bann ane, nou dir dokter kapav signe. Nou pa pe kapav res lor lili enn de zour. Me li, li enn profet. 15 bann ane, dezane, dezane, li res lor lili. E par sa, li perdi travay. Par sa, li perdi kas. E par sa, li perdi zanfan. Pourtan enn profet. Pourtan enn profet. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tes. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer tes avek sa profet la. Nou, si ariv nou sa problem la, nou pe atann toulezour sosiete vinn tap nou laport, pa enn problem. Mo tann dir ou malad. Frer e ser, si nou ankor ena sa mantalite la, nou pa ankor konpran prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Nou pa ankor konpran prinsip Allah subhanahu wa ta'ala, e Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou sanze so prinsip. Nou get lexanp Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, se enn gran profet. Li, bann-la pe rod pran li, zet li dan dife. Non, nou pa pou dir zete. Pe rod pran li pou katapilte li dan dife. Pran li pou katapilte li dan dife. Mazinn ou sa moman la, sa profet la pe al dan dife la. Sa profet la pe al dan dife la. Jibril alayhi salam vinn ar li, li dir koumsa, "Ki mo kapav fer pou twa?" Pourtan, Jibril alayhi salam, li enn anz. Jibril alayhi salam, li enn anz. Li dir li koumsa, "Ki mo kapav fer pou twa?" Si nou, nou ti dan sa plas la, nou ti dir li kouma, Mo dan bel problem la. Mo pe al dan dife la, tir mwa. Ibrahim alayhi salam, zot kone ki dir li? Pa dir li nanye, dir, "Hasbi Allah wa ni'mal wakil." Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, li sifi pou mwa. Li ti ena sa yakin la ki pena nanye ki kapav ariv li, exsepte par permision Allah subhanahu wa ta'ala. Li dan sa sitiasion la par volonte Allah subhanahu wa ta'ala. Samem profet, li pe reve, li pe koup so zanfan. Li al koup so zanfan. Nou tou konn listwar apre ki'nn arive, me selman sa moman kot li pe al koup sa zanfan la. Mazinn enn papa so latet. Mazinn enn papa so mindset dan sa moman la, li ena pou al koup so zanfan. Me sa yakin ki li ti ena dan Allah subhanahu wa ta'ala la, sa ti donn li sa konviksion la. Aster si bann profet inn pas koumsa, me mazinn ou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ki li lor so lekor, bann la finn bat li. Bann la finn martiriz li. Bann la finn tortir li. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li swa dan nivo santimantal, li perdi so papa, li perdi so mama, li perdi so madam, Khadija radiyallahu anha, e dan enn moman kot li ti bizin plis sa madam la, e koumadir ti enn sipor pou li, li perdi so tchatcha, li perdi so bann zanfan. E pourtan enn profet, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa mem ki apel tes. Allah subhanahu wa ta'ala, li teste bann seli ki li kontan. Ki li swa dan so landrwa, bann la persekit li, sa ki landrwa li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou get bann sahaba, Bilal bin Rabah radiyallahu anhu, bann la pran li, pe trenn li lor sime. Kifer? Lakoz li finn amenn iman. Lakoz li pe dir ahadun ahad, enn sel ilah, enn sel ilah. Bann la pe pran li, pe ris li. Bann la pe trenn li anba, lapo pe rase lor lekor. Mazinn ou, mazinn ou ki kalite tes sa. Sa ki apel vre tes. Me bann la finn konpran sa kiksoz ki apel pasians la. Wa bashshiri sabirin, e donn bon nouvel a bann seli ki pran pasians. Donn bon nouvel a bann seli ki pran pasians. Bann la, zot finn konpran sa, zot finn konn inkilke sa dan zot, zot finn pran pasians. Inna ma'al usri yusra. Sertennman, avek difikilte ki to pou gagn lazwisans. Avek difikilte ki to pou gagn lazwisans. Subhanallah. Fode to pas par sa bann difikilte la, lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou donn twa lazwisans. Si mwa mo pe trouv mwa dan difikilte, si mwa mo pe trouv mwa dan problem, pran pasians, pran pasians. Nou dir sa parol ki Yaqub alayhi salam inn dir, "Fa sabrun jamil." Lapasians se enn kiksoz ki zoli. Lapasians se enn kiksoz ki zoli. E bann frer, lapasians, li koumanse kot li fini. Kan pe santi li pe vinn tro dir, la li koumanse. Lapasians, li koumanse kot li fini. Lerla sa ki apel vre pasians. E sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala avek bann seli ki pran pasians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou pran pasians. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont bann fitna. Ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou pas dan bann difikilte la avek fasilite. Ki Allah subhanahu wa ta'ala protez nou kont dife lanfer. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.